Tiprasa Accord Rwyawi Khorokchibrwi Bororokno BSC Chairman Swnamwi Khoroktham Mantri Swnamwi kisaswk Bororokno Khatungma Ruwi Manano Phiyaba 14 Lakh Lukurok Swkangni haino Tongnai Tiprasa Rwnani Rwnani nangnai Manthai Rwjakya Hunkhe Kubun lamao Himnani nangnai Tangsalo Bodol adong rokbai koksa pandawa asomani yaglo Khoroktham thumnai rokbai koksanani thangai odam rok mangrakha Bubagra Pradet Kishor Debarma माइक ले आता एक लेके निकल जा एक लो ये चमक तो लो ये अब बिना के जा चलो ये नांगुमा कोक्सा Ashlo Khoroktham thumnai rokbai koksanani thangai Bubagra Pradet Kishor Debarma shaka Bodolni samung humongno tebu Swkangni telangnani bagai treatment ni kifilmani logi no Bodolni joto MLA MDC te adong rokbai khlaisaka koksa panda abni logi tebu shaka Tiprasa Accord ti delibo BJP adong rokbai kaisa meeting ga asomani dakte Tiprasa Accord Rwjakya ni bagai tamani hinke MDC MLA te kisaswk leader strong ni bagai simi nai tongkhe Lakh Phiyaba opposition tubunai Tiprasa Lukurok ni bagai mungsa saina hinke ang sakno Bubagra hene kosimanggla khani busaka Bubagra Ashol Tiprasa Accord nati koksanani thangi te busaka Accord Rwnani kosui naharka hinke hagotoni Mantri Bororokno Home Minister no khabaino boromya faro Phiyaba Manthai Rwjakya Hunkhe Kubun lamao Rwnani nangnai hini saka Bubagra Pradet Kishor Debarma. So most importantly, I have not been in Tripura. I was undergoing a lot of my personal treatment, and there are a lot of developments which have taken place, and I think we need to address this to the party. There are certain issues which have to be clarified, and there are certain steps which need to be taken, and I think that if I don't communicate this clearly to my party, this will not be communicated to the people on the ground. So that's the reason I've asked for this extended meeting, and let's see after that what happens. We have seen you in a meeting with the BJP central leadership. Was there any talks regarding the implementation of the tripartite agreement? Only the Tiprasa Accord has been discussed, and I am very clear. देखो, अगर मैं अपने MDC MLA और कुछ लीडर्स के लिए कुछ मांगूंगा और अपने लोगों के लिए कुछ नहीं मांगूंगा जिसने हमें इस पोजीशन में लाया है, देन मेरा नाम मुझे बुबागरा अपने आप को बोलने का कोई अधिकार नहीं है. If these people are serious, they should implement the Tiprasa Accord. I have a lot of respect for the Prime Minister of India, the Home Minister of India, but if the Tiprasa Accord is not implemented, then I think we will have to decide in the next course of action. It's already 2.5 years. No. The point is, we all know what happened in TTATC election. मेरे पार्टी को किसने तोड़ने का कोशिश किया, किसने टिपरा मोथा को तोड़ा, किसके MLAs मेरे खिलाफ गए, MDCs को लेने का कोशिश किया गया, 2-3 चले भी गए, तो कौन ने किया ये हमको मालूम नहीं है. मैं जानता नहीं हूँ कि मेरे ऊपर कितना पर्सनल अटैक किया गया, लेकिन वो सब मैं भूलने के लिए तैयार हूँ अगर आप हमारे तिप्रासा लोगों को तिप्रासा अकॉर्ड में अपना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स दे. अगर आप बोले वही नहीं देना चाहते हैं तो 14 लोगों को BSC चेयरमैन बना के, 2-3 लोगों को अच्छा मंत्री का पोस्ट दे के, कुछ वन टाइम फाइनेंशियल पैकेज दे के आप 10-15 लोगों को खुश करोगे, लेकिन 14 लाख लोग जहाँ में थे वहीं में रहेंगे. मैं पैसे के लिए नहीं आया हूँ, मेरे लोगों को आप दो उनका अधिकार, वरना मैं अपना रास्ता अलग से जाऊँ. Abhagino tebu shaka jotono shaimano tete rishi election Tripura motha party no khorok busuk bororok subainani chaitokha te personal attack book khlaisa kha MDC MLA Rokno Swkangni telangnani naikha
Azurawo Baksha Bodol Yakaribu Tanka Shabu Klaika Abzoto Shaimano Abrozoto Bogi Tanai Tiprasa Ekor Rwjakya Hunkhe Narok Borokno Rwnani Hunkhe Khorokchibrwi Bororokno PhD Chairman Swnamwi Khorni Khoroktham Mantri Swnamwi kisaswk Bororokno Khatungma Ruwi manai Phiyaba 14 Lakh Bororok Jaga Tongmani Borok Arono Tongnai Tongnai Borokni Bagai Tonglak Musalama Bubagra Rangni Bagai Phaya Tiprasa Rongni Manthai no Ruwi Hunkhe Kubun lamao Himnani Hine Damrok Mungrakha Bubagra Project Kisar Debarma माइक ले आता है लेके निकल जा একটা লয়েছে আমার তো লয়েছে I will be like that, Senator. Bureau Report Chini Khorang